Sigumenti sa Sardigna est parti de s'Istatu italianu, depis chistionai in italianu sceti, asinunca ses grezu e provinciale. A mei su chi mi parrit provinciale e mera puru est chi a dda pensai diaici. Candu bessis a fora de custa isuledda, t'atobias cun genti de dogna logu, ti nd'agatas ca s'atobiu est prus bellu mera chi tenis arrexini tui puru. Candu scis diaderu chini ses, de s'atobiu cun ateras culturas e esperientzias, nci podint bessiri cosas ispantosas meda. Tenis totu unu mundu chi ca est su mundu cosa tua chi podis cumpartiri. Cumenti in unu bar bufendi ampuddas de cultura, tocat a nosus puru a cumbidai. Poita po fai a càmbiu tocat a donai e a pigai, a donai e a pigai, a donai e a pigai. Candu est sceti a pigai no ddi nant a càmbiu, ddi nant colonialismu. Seu faendi su chi in inglesu ddi nant learning by doing. Su chi balit po s'ingresu balit po su sardu puru, sa mellus manera po ddu imparai est a ddu impreai. E in s'interis apu pensau, potzu ammostai a is sardus o a is sardas ca sa fisica est stravanada. Dd'apu acabada ammostendi a is fisicus o a is fisicas ca su sardu est stravanau. Unu muntoni de scientziaus e scientziadas de importu internatzionali totus amachiendi-sì po The Sardinian Cosmologist e depint essi totu genti greza e provinciali.